สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็เป็นงานสัมมนานะครับเพื่อนำเสนอ UCI นะครับ University of California Irvine Extensionเป็น department นะครับของการ continuing education นะครับใครที่สนใจเรียนภาษาอังกฤษเพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษสำหรับการใช้งานทั่วไปหรือสำหรับเชิงของ business นะครับหรือว่าการที่เราจะอยากเรียนเพื่อพัฒนา academic English นะครับสำหรับการเข้าเรียนป.ตรีป.โทที่อเมริกานะครับ UCI DCE ก็ตอบโจทย์นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเลยที่เป็นโปรแกรมไฮไลท์ก็คือ ACP นะครับเป็นเรื่องของการเรียน Certificate ที่เราจะได้โฟกัสไปในสายงานที่เราสนใจนะครับแล้วก็เรียนหลักสูตร2เทอมหรือ2เทอมบวกเรียนหลักสูตร3เทอมหรือ2เทอมบวก Internship เนี่ยเราจะสามารถที่จะขอ OPT เพื่อทำงานหลังเรียนจบได้นะครับเพราะใครที่อยากพัฒนาสกิลเก็บประสบการณ์การทำงานระหว่างที่จบแล้วนะครับก็คือเก็บสกิลเก็บ knowledge เฉพาะทางในช่วงที่เรียนจบแล้วขอ OPT เพื่อทำงานเก็บประสบการณ์ในอเมริกานะครับก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ UC Irvine นะครับ DCE นะครับ Division of Continuing Education นะครับซึ่งในวันนี้นะครับเรามีคุณไมเคิลนะครับจะช่วยนำเสนอข้อมูลแล้วก็ผมกันนะครับจากKorPunGunก็จะช่วยแปลให้นะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับโอเค Michael firstly maybe could you please help introduce yourself quickly so we know a little bit more about you before we proceed I think you are mute though Hi, yes, here we go. Can you hear me? Yep. Perfect. All right, thank you so much. It's such a pleasure to be able to be here, and I really appreciate KPG for inviting the University of California, Irvine. My name is Michael Lyons, and I work within the Division of Continuing Education. And I would like to explain a little bit about our campus and share some of the highlights about our programs and our location and the services that we provide, and to see whether we are the right match for you. โอเคก็เดี๋ยวนี้คุณไมเคิลนำเสนอนะครับแล้วเราก็จะให้ข้อมูลกับทุกๆคนนะครับเพื่อ UCI DCE จะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับเรานะครับก็จะได้พิจารณาเป็นทางเลือกได้ครับ Alright So you have already made the first step, which is researching different universities. So that is very smart. So I want to congratulate all of you for taking time on your Saturday morning to learn about another university. But this is really good because take notes and compare what you learned today with some of the other universities that you're also researching. So you have a good idea of which one is the best match for you. I personally think we are the best match, and I will explain the reasons why. And the first reason is our location. And so in the photo that you see here, or the picture on the slideshow, begins with a beach that is just very close to our campus. So this is part of the community when you are a student here at our campus. ก็สำหรับใครที่กำลังพิจารณาหลายๆตัวเลือกนะครับตัว UCI DCE เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยเหตุผลที่หนึ่งที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องของโลเคชันที่ตั้งนะครับซึ่งนะครับบีชตรงนี้ในภาพที่เราเห็นนั่นคือชายหาดที่อยู่ในละแวกของมหาวิทยาลัยนะครับ So we were very proud and honored that Barack Obama, the former president of the United States, spoke at our graduation a few years ago. And we are also very proud of some of the highlights of our campus. We are highly ranked in a variety of areas. So you can see that, you know, we're #1 best university under 50 years old, #1 doing the most part for the American dream, #8 for public university. So a lot of universities will all have these really high rankings. But again, what's going to make our program different is the way that we welcome our international students. So I'll stop there and I'll explain a little bit more in a moment. Okay. ก็เรื่องของการจัดลำดับต่างๆนะครับอันนี้เป็น ranking ที่เราหยิบยกมาเพื่อเอาให้เห็นนะครับว่า
มันมีแรงกิ้งอะไรบ้างที่ทำให้ UCI โดดเด่นแล้วก็อีกอย่างนะครับเมื่อช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับบารักโอบามาเนี่ยก็มาให้สปีชนะครับในงานจบการศึกษาของนักศึกษาที่นี่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันเพิ่มเติมในรายละเอียดครับ So we are a fairly young university, but if you take a look at this statistic here, this is quite fascinating. We had over 122,000 students applied to be freshmen this past fall. That was more students applied to our university than UCLA, Berkeley, or any of the other UC campuses. So we're not as highly ranked or as well known as like Berkeley or UCLA, but there's a reason why so many students are wanting to come to our university. And again, I'll explain in a moment some of those reasons why. But I also want to share some of the other additional information about our campus. We have about 37,000 students. We have 3 Nobel Prize winners, 2 in chemistry and 1 in physics. And again, we have some of the top programs in the United States. ก็จำนวนนักศึกษานะครับที่ UCI เนี่ยมีทั้งหมดนะครับประมาณ 37,000 คนนะครับแล้วก็ศิษย์เก่านะครับที่จบการศึกษาที่นี่มี3 คนนะครับ3 ท่านนะครับที่ได้รางวัลโนเบลนะครับแล้วก็เปิดสอนหลักสูตรป.โทนะครับมากกว่า29 โปรแกรมนะครับแล้วก็ในปีการศึกษาที่ผ่านมาครับคือเทอม Fall ของ2021เนี่ยมีจำนวนนักศึกษาสมัครเข้าเรียนที่ UCI ค่อนข้างมากคือได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับเปรียบเทียบกับ UCLA UC Berkeley ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ UCI อาจจะไม่ได้แบบมีชื่อเสียงโด่งดังเท่ากับ2 ที่นั้นนะแต่ว่าความนิยมที่คนมาสนใจ UCI เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมากพอสมควรครับ Okay, so here's my point that I was saying earlier. A lot of universities have highly ranked in various areas. And I mentioned earlier that over 122,000 students applied to be enrolled in our freshman class this past year. So why? Why is it so popular? Well, part of the reason is we are located in what's called the OC, which stands for Orange County. And Orange County is an area south of Los Angeles. We're about 1 hour south of Los Angeles and 1 hour north of San Diego. So we're in a very beautiful area. If you take a look at this photo, for example, what you see here is our campus. It's a very large campus, but we're also very close to the ocean. So it makes it for a beautiful location for a student to study. But it's also, if you notice here, we are ranked as America's safest city for the past 17 years. Now, students are not always interested about that, but your mother and father will be very happy to know that when you go to the United States, you will be studying in a very safe location. So it's that combination of being very safe, beautiful, and easy access to the bigger city entertainment that makes our location so perfect. We're also known as the Center for the Southern California Tech Coast. So just like there's a Silicon Valley up in Northern California, we're known as the Tech Coast. So Orange County has a lot of type of industries, technology, pharmaceutical, business, wide variety, hospitality, tourism. So again, Orange County is an amazing place to live. And for that same reason that makes Orange County a popular place for Americans to live, it's also the same reason why international students such as you will also really enjoy studying in our location. Because again, it's safe, it's beautiful, and has easy access to some of the amazing locations within Southern California. ก็ตัวเออร์ไวน์นะครับอยู่ในเขตเมืองชื่อว่า Orange County นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมีโลเคชันนะครับอยู่ทางตอนใต้ของ LA ลงมาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เหนือขึ้นมาจากซานดิเอโกประมาณ1 ชั่วโมงนะครับก็คือสามารถคอมมิวไปยังทั้ง2 เมืองได้แล้วก็เหตุผลที่ทำให้นักศึกษาเลือกที่จะไป UCI กันมากขึ้นนะครับจากต่างชาติโดยเฉพาะเนี่ยก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับในย่านเมืองเออร์ไวน์นะครับได้รับการจัดลำดับให้เป็นเมืองที่ปลอดภัยที่สุดนะครับซึ่งโดยเฉพาะสำหรับ
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับหรือใครๆก็ตามที่คิดว่า safety เป็นเรื่อง priority ของเราเนาะตัวนี้UCI ก็จะค่อนข้างตอบโจทย์เราตรงนี้นะครับในเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องของการที่อยู่ในโลเคชันที่สวยงามแล้วกันครับเข้าหาไปยังบีชต่างๆที่เราดูภาพกันตอนเริ่มต้นเนี่ยก็คือสามารถไปได้ง่ายๆนะครับก็คือเรียนเสร็จแล้วอยากไปพักผ่อนอยากไปเดินบีชก็สามารถไปได้แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับเหมาะกับคนที่อยากจะไปเรียน ACP จบแล้วหางานทำหลังเรียนจบเพื่อเป็นประสบการณ์ของเราในช่วง OPT เนี่ยตัว Irvine ก็จะมีชื่อว่า Tech Course นะครับก็คือในย่านนั้นจะเป็นย่านที่มีมีบริษัทต่างๆที่ใช้เทคโนโลยีในการทำงานในหลายๆอุตสาหกรรมเนี่ยตั้งอยู่นะครับให้เราไปศึกษาระหว่างเรียนหรือให้เราสร้างคอนเนคชันหรือแม้กระทั่งหาโอกาสการทำงานหลังเรียนจบก็ได้นะครับเหตุผลเหล่านี้นะครับทำให้ตัว Orange County เนี่ยเป็นสถานที่นะครับเป็นเขตเมืองที่คนอเมริกันเองก็อยากได้มาอยู่แล้วก็คนนักศึกษาต่างชาตินะก็เลือกที่จะไปเรียนที่ UCI กันมากขึ้นครับ alright Okay. So I was mentioning also again about why our programs are so popular, especially for international students. And I think that the answer is our support service. We have decided when we designed our programs, we decided to put a lot of emphasis in support services, meaning we wanted to make sure that we were providing the type of customer service, student service that will be like, if I were your father, what would I want to, how would I want my son or daughter to be treated? That's the type of service that we decided to create to make sure that you are taken well care of during your time here. So for example, we have what's called a student support and wellness program. We actually have somebody who's on site, who's available 24 hours a day, 7 days a week, who's our wellness director. That's for everything related to if you hurt yourself or if you have a stomach ache and you want some help and to go to the doctor, or even if it's mental, if you're feeling like you're overwhelmed with your classes and you need a little bit of mental help. So it's a variety of types of services that's available for you. And then again, I think that's very comforting to know that there is a safety net available for you when you attend our program. We also have one-on-one academic and immigration advising. One-on-one, and again, what that means is you alone would be with somebody else to help and have a conversation about your academics and how maybe you could do better or what your strategy is, helping you with your academic planning. And I emphasize the one-on-one because many universities put the students in a large group. But again, we have advisors that are individual, so that really gives you the attention that we want to make sure you get from our program. We also have career preparation opportunities. We have health insurance and access to the UCI Student Health Center for medical care. The building where your classes are located is right across from the medical center, the health center, the student's health center. So it's actually quite perfect. But also what makes our program amazing is the amount of student life and activities that we have that are available. I will show you a calendar in a moment, but we have programs that are sports, entertainment, music, concerts, a wide variety of opportunities that we have available for you. And many of those opportunities are also for free. You know, I'm going to stop there because I feel like I'm talking too much and I don't want you to have to memorize everything I'm saying. So Yeah, I got it. I'll just mention the key point. Thank you. Okay. Okay. ก็เหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่อาจจะทำให้เราในขณะที่เป็นนักศึกษาต่างชาติพิจารณา UCI DCE เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับก็คือว่าการที่มหาวิทยาลัยมีบริการ support นักศึกษาทั่วๆไปรวมถึงนักศึกษาต่างชาติเนี่ยค่อนข้างครบวงจรนะครับอันแรกเลยในส่วนของ wellness program นะครับก็คือในเรื่องของแบบ
ถ้าเราไปแล้วเราเจ็บป่วยหรือเรามีความเครียดความกังวลหรือมีสุขภาวะที่อาจจะต้องขอคำปรึกษาใครบางคนไม่ว่าจะเป็นทางสุขภาพกายสุขภาพจิตเนาะเราก็สามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยที่ดูแลซัพพอร์ตเราตรงนี้ได้นะครับเรื่องที่สองนะครับหลายๆมหาวิทยาลัยหรือหลายๆสถานศึกษาเวลาเขาให้คำปรึกษาหรือให้คำแนะนำเราเขาจะจัดเป็นกลุ่มใช่ไหมครับแต่ว่าของ UCI DCE เนี่ยจะมี one on one นะครับคือให้เราสามารถที่จะนัดหมายนะครับแล้วก็พูดคุยกับadvisor ที่จะช่วยเราวางแผนหรือให้คำปรึกษาเราเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนเรื่องของการวางแผนการเรียนนะครับแล้วก็ immigration ก็เหมือนกันนะครับว่าเราเรียนไปแล้วเราอยากที่จะสมัครขอ OPT ทำงานเราควรจะเริ่มเมื่อไหร่ต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่าเรียนไปแล้วอยากจะเบรกอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ immigration จะช่วย support เราได้นะครับ career preparation ก็จะเป็นในเรื่องของถ้าเราไปนะครับแล้วเราอยากจะมี internship อยากจะไปหางานทำช่วง OPT ตรงนี้เขาก็จะมีส่วนที่จะช่วยเตรียมเราได้นะครับรวมถึงการหาผู้ว่าจ้างมาช่วยแนะนำระหว่างที่เราเรียนอยู่แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการมี health center นะครับอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยนั้นมันก็สามารถที่จะไปแล้วก็เข้าถึงได้ไม่ยากนะครับ Did we also mention about student life and activities already? That's just where I finished. Yeah. Okay, sure. Yeah. Okay, so the other thing that I think makes this program that's attractive for international students like you is we also work really hard on integrating you with the other American students. A lot of programs in the United States have all the international students living together and studying together. But we try to make a lot of opportunities available for you to have interactions with the other American students. And so one of the ways we provide that is we provide full access to our university computer labs as well as libraries. So you can access the libraries and computer labs where the other American students are also accessing as well. At the end of the program, you will receive an official transcript. You will also have, while you're on campus, an official UCI ID card. And so your ID card gives you access to everything on campus, just like you were an American student. Nobody would know that you came from Thailand or another country unless you told them that. Otherwise, they will think you are American. And that's what's part of what makes this program really nice, is you can be on our campus and have a wonderful experience in the same way that an American student would experience it as well. And yet also still have all of the support and attention that a visiting international student might want to have. So it's that wonderful combination that makes us very different from many other universities. Alright ก็เรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับที่อยู่ในมหาวิทยาลัยหรือว่าเซอร์วิสต่างๆที่อยู่ในมหาลัยเนี่ยเราก็สามารถเข้าใช้งานได้เหมือนกับนักเรียนทั่วไปนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับคอมพิวเตอร์แลบนะครับห้องสมุดนะครับก็สามารถเข้าไปใช้งานได้นะครับแล้วก็เราไปเรียนเนี่ยเราก็มี transcript คือใบแสดงผลการเรียนมีบัตรนักศึกษามีอีเมลของมหาวิทยาลัยให้ใช้งานได้เหมือนกับนักเรียนทั่วๆไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะได้รับด้วยนะครับโดยการไปเรียนโปรแกรมต่างๆไม่ว่าจะเรียนภาษาหรือว่าเรียน ACP นะครับกับที่ UCI DCE ครับผม Okay, so now I'm going to give you an overview of the types of programs that we offer. So for example, we have English language programs, accelerated certificate programs, which we also call ACPs. We have the internships and OPT, and we also have what's called Success Through Academics and Research, STAR, and that is like a pathway program for high school students when they're applying to the university, undergraduate, or undergraduate students that are wanting to apply to graduate school. So I'll explain all of those in a moment after the slide is translated. Okay. ก็4โปรแกรมหลักๆที่เราจะพูดถึงกันนะครับโปรแกรมที่1คือการไปเรียนภาษานะครับคือ English Language Program นะครับโปรแกรมที่2คือ ACPs นะครับสำหรับใครที่ต้องการเรียน Certificate เพื่อเทรนเฉพาะทางในการ
ไปทำงานในสายงานนั้นๆนะครับ3ก็คือการฝึกงานนะครับแล้วก็การทำงานหลังเรียนจบนะครับแล้วก็4นะครับเป็นเรื่องของ transition ให้เราปรับตัวในเรื่องของ academic English เข้าเรียนป.ตรีกับป.โทในมหาวิทยาลัยที่อเมริกาได้ครับ So I might go over this information a little bit quickly, and I'm not going to discuss everything on the slide. But at the end of the presentation, I will give you our website, and also the KPG agency will also have the information about our university. So if there's something that we don't address during the question and answer at the end of this presentation, then please know that information will be available if we go over anything too quickly. Should I go ahead and start, or did? Yeah, sure. Yeah. Okay. Sorry. Yeah. So the types of English programs that we have available are the Intensive ESL, our Conversation and Culture, Business English, and we also have online ESL courses. All of these courses are actually designed to prepare you for the academic or university level of English. So it's also to prepare you for like a career English. So preparing you for when you finish our program to be able to speak English well enough to in an internship, for example, that we can organize, which I'll explain in a moment. But all of our English programs are very academically rigorous. But that's wonderful because, again, you're going to learn a lot of information in a short amount of time in a very beautiful and fun environment. ก็ในส่วนแรกนะครับก็คือเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษนะครับจะแบ่งออกเป็น4หลักสูตรหลักๆนะครับก็คือการเรียนแบบเข้มข้นนะครับคือ Intensive ESL การเรียนเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันนะครับคือ Conversation and Culture นะครับแล้วก็การเรียน Business English คือเตรียมตัวสำหรับการไปใช้งานในการประชุมงาน Presentation ต่างๆนะครับในบริบทของการทำงานนะครับแล้วก็ออนไลน์ ESL Course ก็คือการเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นั่นเองนะครับแล้วก็ทั้ง4โปรแกรมนี้นะครับก็เป็นตัวเลือกให้เราไปเรียนได้แต่ละโปรแกรมก็จะมีระยะเวลามีวันเริ่มเรียนที่แตกต่างกันถ้าเกิดว่าใครสนใจโปรแกรมไหนก็ทักมาพูดคุยกันได้ครับ So our intensive English is a 10-week program. And again, this is to prepare students for university level study, career advancement, or the accomplishment of a personal goal in this fully accredited program. So you will receive academic credit for this program. And we have a variety of levels. We have levels 1 through 5 and 6 through 7 that focus on a different aspect. So for example, grammar and writing, reading and vocabulary, speaking and listening, for a total of 20 class hours. And then same with levels 6 through 7. There's a reading and writing component, speaking and listening, one elective for a total of 18 hours. And these are oh, I'm sorry, I haven't updated our 2022 dates yet, but they are on our website. ก็โปรแกรมแรก Intensive English นะครับจะเรียนเซสชั่นละ10 สัปดาห์นะครับก็แบ่งทั้งหมดเป็น7ระดับนะครับสมัครไปเรียนก่อนเริ่มเรียนเราก็จะได้สอบระดับภาษาว่าอยู่ระดับไหนนะครับ1ระดับก็ใช้เวลาเรียนประมาณ10 วีคนะครับแล้วก็ชั่วโมงเรียนต่อสัปดาห์ก็อย่างที่เราเห็นเนาะ1 ถึง 5เรียนสัปดาห์ละ20 ชั่วโมง6 ถึง 7เรียนสัปดาห์ละ18 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ปีหนึ่งนะครับมีเปิดสอนทั้งหมด4 เทอม4 ครั้งนะครับให้เราไปเริ่มเรียนได้นะครับแต่ว่าปฏิทินการศึกษาของแต่ละปีก็สามารถดูได้บนเว็บไซต์ของ UCI DCE ครับผม So and again, conversation and culture. This program can be done in 4 weeks. It's again a fun and interactive atmosphere for learning the in-depth American culture and some of the California slang. And I'm going to keep on going just so because of our time. Yeah, please go ahead. So business English, again, like I mentioned, this is also a 4-week program. And again, really prepares students for the business English communication skills to advance your career, and especially in the business field.
And then again, we also have our online ESL. So if you're not able to come to the United States, if it's easier to stay in Bangkok or within Thailand, wherever you are, if it's easier to attend our program online, then we also make that available. We prefer that you come in person because it's such a wonderful way to really have the cultural experience and to do it in such a beautiful and safe location. But we also understand that online might be the best option as well. Yeah, we can continue. I kind of summarized at the beginning already. Yeah. Oh, okay. So we also provide accelerated certificate programs. And so these are programs, we call it accelerated because we basically take what's a full term, which would be like 3 months, and we condense it into 10 weeks. So it's a short-term program. And where you learn a lot of information, and depending on the program, include site visits, so company visits. You're really working within the field. You're doing a lot of group work, a lot of group presentations. So again, preparing you for the real world. And so if you're still not sure exactly what your career might be, this is kind of a safe way to give it a try or try something completely new. So for example, if you have been studying business, but now you want to study something like esports, which I'll explain in a moment, then this would be a great way to give that a try. I mentioned a 10-week program earlier. I'm sorry, I was getting confused with another one. This is a 3-month program. And again, these are offered either in the full-time program. It's a daytime daytime program as well. A lot of international students are able to transfer the credits that they've taken in the ACP and transfer it back to their home university or towards their graduate degree. So that's also a benefit. You will receive 15 academic units. So that's 150 hours of instruction. And so the accelerated certificate programs are the perfect type of program for a student who wants to get into the real world as quickly as possible in a 3-month short period. Please give me a quick time for a quick summary. Okay. Sure. ก็accredited certificate นะครับก็คือเป็นการเรียน certificate แบบรวบรัดนิดนึงนะครับก็คือเอาหลักสูตรที่เราจะได้เรียนในระยะเวลาที่ยาวกว่านี้นะครับมา condense ให้มันกระชับขึ้นนะครับให้เราเรียนแบบเข้มข้นภายในช่วง3 เดือนนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับการที่เราเรียนแล้วสามารถนำสิ่งที่ได้เรียนไปใช้ทำงานได้จริงนะครับแล้วก็ผู้สอนนะครับเป็นคนที่ทำงานในสายงานนั้นๆเป็นอาชีพนะครับมาให้ความรู้แล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์กับเรานะครับแล้วก็เป็นประการเรียนแบบ full time ในช่วงเวลากลางวันนะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่ถ้าสมมุติเราเป็นนักศึกษาอยู่แล้วเราอยากจะไปช่วงปิดเทอมไปเรียนเราจะเอาเครดิตที่ได้นะครับ transfer มาในมหาลัยในไทยอันนี้อาจจะต้องคุยกับมหาลัยในไทยที่เราต้องการ transfer เครดิตกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าUCI เป็นมหาวิทยาลัยที่ได้รับการรับรองจากรัฐบาลแล้วก็หน่วยกิตที่ออกมาแล้วก็มี transcript มีอะไรให้ก็อาจจะขอ transfer กลับมาเพื่อใช้ในการจบวุฒิการศึกษาที่เราเรียนในไทยได้นะครับอันนี้เป็นคีย์หลักๆของ ACP โปรแกรมครับOkay. So I think I'm gonna skip this page, but just to show you also, this is what orientation looks like. This is the building where your classes are. This is where you will hang out and meet the other international students as well. Okay, so I wanted to just go through what some of the types of accelerated certificate program options are. For example, we have business administration, the business of esports, and that's that program I mentioned earlier. This is becoming very popular. Esports is like competing against different teams. So a lot of people
know how to play the games, but they don't know how to organize the events. So this program prepares people to know how to manage and run an esports event, which is becoming more and more in demand. So all of our programs that we're providing are programs that are careers in demand. So when you complete our program, you will be employable, meaning you will have the English level skills, the academic skills, and the knowledge to help prepare you for your career. So again, let me list some of the other types of opportunities. We have creativity and product development, data analytics, data science, digital marketing and communications, global human resource management, innovation management and entrepreneurship, international business operations and management, international finance, international tourism and hotel management, meeting and event planner, project management, strategic communication management, and we also offer an opportunity for you to get your certificate in teaching English as a foreign language, or TEFL. So your TEFL certificate. If you speak English and you would like to teach English, for example, in Thailand, then this is an opportunity for you. อันนี้ก็จะเป็น list โปรแกรมทั้งหมดนะครับของ ACP ในปัจจุบันที่เปิดสอนนะครับ1หลักสูตรใช้เวลาเรียนประมาณ3 เดือนนะครับแล้วก็แต่ละหลักสูตรอาจจะมี intake ที่เริ่มเรียนได้ที่แตกต่างกันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มช่วงกันยานะแต่ว่าบางโปรแกรมก็อาจจะมีเทอมอื่นๆได้ด้วยนะครับแล้วก็หลายๆโปรแกรมน่าสนใจมากนะครับแล้วก็อย่างเช่นนะครับอย่างเช่น Business of Esport เนี่ยมันไม่ใช่การเรียน Business ในอุตสาหกรรมทั่วไปเนาะมันเป็นการเรียน Business นะครับเพื่อเอาไว้ใช้ในวงการของ Esport นะครับแล้วก็มันก็จะเจาะจงมากขึ้นแล้วเราจบมามันก็เหมือนมี niche ให้เราแบบไปหาที่ทำงานได้เฉพาะทางมากขึ้นนะครับพวก Data Analytics Data Science เองก็เป็นสายงานที่คนกำลังให้ความสนใจแล้วก็นิยมกันมากขึ้นนะคือการนำข้อมูลจัดการข้อมูลมาวิเคราะห์นะครับเพื่อใช้ในการตัดสินใจต่างๆการวางแผนต่างๆนะครับก็หลายอุตสาหกรรมก็ต้องการในเรื่องนี้นะครับพูดถึงงานด้านการตลาดหรือการสื่อสารขององค์กรธุรกิจนะครับก็ดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งและคอมมิวนิเคชันก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเนาะส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าตัวเลือกในนี้นะครับก็จะเป็นสายงานด้าน business หรือว่า IT มี IT มาเกี่ยวข้องแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษาก็มีนะครับเรื่องของการสอนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่2นะครับใครอยากเทรนอะไรเพิ่มเติมก็มีเปิดสอนเหมือนกันนะครับแต่ละหลักสูตรเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดมันในหน้าเว็บของ UCI DCE ได้ครับ Sorry, I didn't mean to rush you. No, go ahead. I just mentioned that if they want to see the details of each course, they can visit the website. Yeah. Good idea. Yes, thank you. That's exactly. I'm happy you said that because I was about to say the same thing. I'm a little worried about time. So yes, the requirements and everything are on our website. But what's wonderful about our accelerated certificate program is you can also combine it with an internship. So an internship is a 10-week program, and that's why I was getting confused at the beginning. But it's a 10-week program that, or a 3-month program that allows you an opportunity to work in Orange County and have that American experience, or experience of American business, or whatever the industry is, that whatever you study in your ACP is the type of internship that you would take. It would be similar. Also, again, the building that you see behind me is the classrooms and building where you would be taking your classes. ก็ในหลักสูตร ACP เนี่ยเราสามารถเรียนเป็นแบบ ACP เทอม1 ACP 2 เทอมหรือ ACP 3 เทอมโดยที่ในเทอม1นะครับสมมุติเราลงที่อาจจะน่าสนใจก็คือลง ACP 2 หลักสูตรใช่ไหมหลักสูตรละ3 เดือนแล้วเทอมที่3ทำเป็น Internship 10 สัปดาห์นะครับมันก็จะเป็นunpaid นะครับคือไม่มีค่าตอบแทนนะครับแต่ว่าเราจะมีโอกาสได้
เก็บประสบการณ์ในสถานที่ทำงานในย่าน Orange County นะครับร่วมกับบริษัทในอเมริกานะครับแล้วก็พัฒนาสกิลการทำงานคือ professional skill สร้าง connection นะครับแล้วก็เรียนเป็น combination ที่แบบ ACP 2 อันกับ internship 1 ครั้งเนี่ยรวมกันแล้วก็ขอ OPT เพื่อทำงานหลังเรียนจบซึ่ง OPT เนี่ยเราจะสามารถหางานที่ผู้ว่าจ้างจะจ่ายค่าตอบแทนให้เราได้ครับ Yes, so the internship is divided into 2 parts. And the first part is basically where we help you with how to find the internship. We don't give it to you. We give you all the skills on how to find the internship. The reason why is because we want you, when we give you all these skills on how to find the internship and the a job, then you can take that when you go back to Thailand and use that to help you find the perfect position. So again, we help you with interviewing tips and techniques, how to write your resume. And then in the second part of the internship program, that's when you're actually involved in the internship. You have an internship advisor who's also assisting you throughout the time that you're there as well. So we are always with you and part of the program from the beginning to the end. ก็ internship เหมือนมันแบ่งออกเป็น2 quarter นะเทอมช่วงที่1เป็นการเตรียมตัวช่วงที่2เป็นการไปทำงานฝึกงานจริงๆนะครับก็มีแนะนำก่อนให้เราพร้อมที่จะไปหางานเตรียมตัวหางานแล้วก็มีให้เราได้ไปทำงานจริงๆครับ And this program can be combined with an OPT. So the US government says that an international student can only get paid if they work in the United States after they have lived and studied for 9 months. So we've created a pathway to obtain that. For example, you could take 2 ACPs and then an internship. Each ACP is 3 months. So 3 months plus 3 months for the 2 internships would be 6. And then 3 more months for the internship is 9. So after 9 months, you can then start an OPT, meaning you could take a position anywhere in the United States. So it could be Honolulu, Hawaii, or New York City, or Dallas, Texas. Anywhere in the United States that you find a job is where you can work and legally earn money. It's a 1-year program available. The internship, however, you would do in Orange County. The OPT, you can go anywhere in the United States. ก็นี้เป็นโครงสร้างของการเรียนเพื่อให้จบแล้วขอ OPT ได้ตามที่เกริ่นไปก่อนหน้านะคือเรียน ACP 1 หลักสูตรนะครับแล้วก็เรียน ACP อีก 1 หลักสูตรรวมเป็น 6 เดือนใช่ไหมครับแล้วก็อีก 3 เดือนเนี่ยเราก็เข้า Internship นะครับเพื่อมีประสบการณ์การทำงานในย่าน Orange County จบ Internship ปุ๊บเราก็ขอ OPT แล้วก็เอา OPT เนี่ยทำงานที่ไหนในอเมริกาก็ได้1 ปีแล้วก็ช่วง OPT สามารถรับการจ้างงานแบบที่มีค่าตอบแทนได้ครับ So because of time, I didn't discuss our STAR program, but it's on our website, and all of the information that I've mentioned in tonight's presentation is on our website. But I also, as I begin to conclude, again, I want to give you some of the highlights about our program, and it's the life in Southern California that really makes our program so attractive. You will be living and studying near the beautiful Southern California beaches and national parks. But we're also very close to, for example, Disneyland. It's about a 20-minute drive from our campus. We're also near Universal Studios. So if you want to go see Harry Potter, or if you want to go see Hollywood and all the famous sites in Los Angeles, it's an easy destination and location to go see. But where you are located, where you will be studying is called Orange County, and it's an absolutely amazing location to live and study. So it's a great opportunity. Again,
the opportunities are numerous. You can come here and learn how to go surfing. You can take trips to go to places like the Grand Canyon, one of our national parks nearby. Like I mentioned, Disneyland is nearby, which some students even like to purchase a pass so they can go frequently throughout their time while they're studying with us. So again, lots of opportunities for sports, entertainment, concerts, and again, many of our trips are even for free. I'm just sharing you a sample calendar so you can get an idea of some of the events and activities that happen through a typical month. And so everything from like hip hop dancing to a visit to the beaches, to basketball games, Universal Studios, Disneyland, even celebrating different festivals. So I'm giving a lot of information, so I don't know if I should stop to try. It's fine. I will just make a quick summary on the point about student life. ก็จริงๆแล้วการที่เราไปเรียนเนาะมันไม่ใช่แค่การอยู่ในแค่ห้องเรียนใช่ไหมครับเราสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆซึ่งทาง UCI DCE เขาก็มี activity plan ให้เราด้วยช่วงหลังเลิกเรียนหรือเมื่อมีเวลาว่างถ้าเราแบบอยากมี exposure กับสถานที่ท่องเที่ยวกิจกรรมทางสังคมที่นู่นนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้แล้วก็มีโอกาสได้สร้าง connection กับเพื่อนๆด้วยนะครับพวกนี้ก็เป็นอะไรที่น่าเข้าร่วมนะครับถ้าเกิดเราได้มีโอกาสไปเราก็มีเวลาว่างครับ So we have a variety of housing options available for you. We have university apartments, which are really beautiful. I would love to go and live there. It feels always like they're on vacation. But we also have homestay options as well. And we do have the option for you to live in the dormitories, but only during the summer. The summer is the only time that our campus dormitories are open. But again, our university apartments and our homestay make excellent housing opportunities. ครับแล้วก็การที่เราไปเราอยากจะใช้บริการที่พักนะครับไม่ได้บังคับนะครับก็มีอพาร์ตเมนต์นะ University Apartment ให้เลือกใช้ได้นะครับแล้วก็มีโฮมสเตย์นะครับที่แนะนำให้ได้นะครับในเรื่องของการพักกับโฮสต์นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีที่พักมีคนรู้จักก็สามารถหาเองได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเลือกที่แนะนำนะครับผม So again, all of the information I've talked about tonight, including videos, even an opportunity to chat with one of our current students. We have a chat thing on our website, but all of the information is on this slide as well on how you can contact us and be engaged with us. But I also recommend working with the agency, KPG. They can also assist you with answering all of your questions and help you even with the application process. So we work as a team. University of California, Irvine has been working and very proud to be associated with KPG. So we welcome I welcome to see you. I hope I get the opportunity to meet you. And again, I appreciate and thank you for taking time on your Saturday to listen to a presentation about the University of California, Irvine. I'm now available to answer any questions, but I don't know if you wanted to summarize anything else or. Yeah, I'm fine, Michael. I'll just end this recording and then we can do Q&A. Okay, perfect. ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ UCI ใครสนใจนะครับก็ติดต่อทางเรามาได้นะครับเราใช้ Line Official @นะครับ KorPunGun นะครับแต่ว่าหลังจากนี้เรามา Q&A กันครับผม